Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda şöyle güzel bir ekmek tarifi vereceğim. Sandviç için çok uygun olan ciabatta ekmeği yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz akşamdan hazırladığım ön mayam var. Bu ön maya tarifini ben daha önce pizza nasıl yapılır adlı videomda vermiştim. 2 bardak unumuz var. Yarım bardaktan bir tık fazla suyumuz var. Yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı bal, 1 tatlı kaşığı da tuzumuz var. Ön mayanın tarifi aslında çok basit. Kısaca anlatmak istiyorum. 2 bardak una, 1,5 bardak su ve 1 yemek kaşığı mayayı iyice homojen hale gelene kadar karıştırıyoruz ve ağzını kapatıp bir gece bekletiyoruz. Şimdi yarım bardak suyumun içerisine 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyorum. Tuzumuzu eritiyoruz suyun içerisinde. Evet. Şimdi hamurumuzun yapımına geçiyoruz. Yoğurma kabımızın içerisine hazırladığım ön mayayı boşaltıyorum. İki bardak unumuzu da ilave ediyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağımızı koyuyorum. Ve balımızı ilave ediyorum. Suyumuzu önce yarısını ilave ediyorum şimdilik. Ve karıştırmaya başlayacağım. Yarım bardak un ilavesi daha yapıyorum. Unu ve suyu kontrollü koyuyoruz kıvamı yakalayana kadar. Arkadaşlar kalan suyumu da koyuyorum. Yarım bardak un yine koydum. Toplamda 3 bardak oldu. Arkadaşlar kıvamını göstermek istedim sizlere. Bakın şöyle şu yumuşaklıkta. İçerisinde oldukça suyu barındıran bir hamur olacak. Şimdi ben bunu 2-3 dakika daha yoğurtturacağım. Şimdi böyle genişçe bir saklama kabına biraz zeytinyağı döküyorum. Her tarafını yağlayacağım. Hamurumuzu yağladığım bu saklama kabına boşaltıyorum. Şimdi bunun üzerini kapatacağım kapağıyla. Bir saat kadar bekleteceğim. Mayalanmasını istiyorum. Hamurumuz çok güzel kabarmış. Şimdi ilk katlama işlemini yapıyorum. Ellerimizi ıslatalım. Tekrar üzerini kapatıyorum. Tezgahımın üzerine şöyle temiz bir bez serdim. Ve hafif unluyorum. Mayalanmış hamurumuzu bu un serptiğim bezin üzerine ters çeviriyorum. Şimdi hamurumuzun üzerine de çok hafif bir un serpiyoruz.
Şimdi bu şekilde bir 10-15 dakika bekleteceğim. Fırını en yüksek dereceye ısıttım. Şimdi fırına veriyorum pişsin diye. Ekmeklerimiz pişti. Fırından çıkarıyorum. Biraz dinlenmesini istiyorum. Çok sıcak şu an. Ekmeklerimiz dinlendi. Şöyle göstereyim size. Gayet güzel oldu. Altı da böyle pişti. Şimdi ben bunlardan bir tanesinden size bir sandviç hazırlayacağım. Hala bir sıcaklığı da var ekmeğin. Şöyle içi. Dediğim gibi sandviç için çok uygun bir ekmek bu. Çok da lezzetli. Şöyle güzel bir sandviçimiz oldu. Sizler de bu tarifi birebir uygularsanız böyle güzel sandviçler hazırlayabilirsiniz. Arkadaşlar bir dahaki tarifimde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.